Assalamualaikum teman-teman, bertemu lagi dengan saya Ena di Love Ena Channel. Kali ini saya akan membagikan tutorial bagaimana cara merakit meja mesin jahit untuk mesin jahit jenis semi-portable atau mesin jahit tradisional. Langsung aja yuk kita lihat video berikut ini.
demikian video tutorial cara merakit meja mesin jahit semi portable. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum.